Horas ma di hita saluhutna. Video di tingki on naeng marende ma jo au sian Buku Ende nomor 219, i ma Ise do alealenta. Songon dia ma i? Ikuti terus. Andorang so marende au, amang dohot hamu inang, naeng huceritahon ma jo saotik mengenai lagu on, i ma lagu Ise do alealenta sian Buku Ende ni hurianta nomor 219. Hea do ra dibege hamu lagu nasional na berjudul Ibu Pertiwi. Laguna songon on. Sabaik ma huendehon ate. Kulihat Ibu Pertiwi sedang bersusah hati. Air matanya berlinang, mas intannya terkenang. Jadi lagu nasional Ibu Pertiwi on, amang dohot hamu inang, mirip manang molo boi dohonon sarupa iramana dohot lagu Ise do alealenta, i ma Buku Ende nomor 219, nyanyian pujian di hurianta na somal taendehon di gereja. Lagu Ise do alealenta on diciptahon sada baoa na margoar Joseph Scriven. Joseph Scriven tubu di Irlandia, jadi halak Irlandia do imana. Taon 1819. Dung i taon 1842 tamat ma imana sian sikolana perguruan tinggi. Taon 43, saborngin sebelum hari pernikahan ni imana, tiba-tiba mate, tenggelam ma calon istrina on. Jadi taon 1845, pada saat i marumur ma imana 25 taon, ditinggalhon imana ma Irlandia di Eropa, hijrah ma imana tu Kanada di Amerika Utara. Haroa antar gogo ma motivasi imana naeng maninggalhon hutana, ala ni sitaonon na itaon imana, i ma na gabe sundat pangolionna, ala pintor marujung ngolu calon istrina on. Sada sisi muse adong dorongan manang ajakan sian sada lembaga pelayanan na margoar Brethren Plymouth, bergabung ma imana tusi, pinda ma imana tu Kanada. Taon 1855, sahat ma barita tu imana na marsahit omakna di Irlandia, sakit keras, alai ala ni dao ni jarak sian Kanada tu Irlandia, terutama pada taon-taon i, amang dohot hamu inang, ndang songon sonari lancar ni transportasi, ndang boi imana tong mulak. Jadi ala ni lungun ni rohana, ndang boi imana mulak, ditulis imana ma sada puisi na berjudul Praying Without Ceasing. Molo di bahasa Indonesiahon hera-hera, berdoa tidak jemu, tidak jemu-jemu. Jadi ditulis imana ma puisi on, dikirim imana ma puisi i tu natua-tuana, tu omakna na sedang marsahit, dengan maksud sebagai mambaen penghiburan, asa tetap bersukacita, asa tetap semangat omakna di hutana, i ma di Irlandia. Dung i adong ma muse sada baoa na margoar Charles Crozat Converse, dirubah amanta on ma puisi ni si Joseph Scriven on gabe sada lagu. Dibaen ma iramana, dibaen ma musikna, jala sekaligus diganti ma judulna, i ma na tatanda saonari, What a Friend We Have in Jesus. Molo di Kidung Jemaat, i ma dibaen judulna Yesus Sahabat yang Sejati. Manang di bahasa Batak di Buku Ende, i ma na tagoari Ise do Alealenta. Jadi, i ma kisahna amang dohot hamu inang tercipta ni lagu Ise do Alealenta na adong di Buku Ende nomor 219 i. Jadi mulana i sebetulna sada puisi na nisurathon ni Joseph Scriven laho menghibur omakna marsahit di Irlandia, dikirimhon ibana ma puisi i tu omakna. Alai gabe digubah ma i gabe sada lagu pujian. Sampe sadari on lagu pujian i diendehon di seluruh dunia, di mana pun ada gereja. Baru taon 1857, amang dohot hamu inang, pajumpang ma ibana muse dohot sada borua, berencana ma nasida naeng sohot, alai 3 taon kemudian, taon 1860, marujung do tong boru-boru on ala ni penyakit pneumonia. Jadi di sisa ni ngoluna amang dohot hamu inang Joseph Scriven, diabdihon ibana ma kehidupanna melayani Tuhan, mambaritahon barita na uli, i ma na tarsurat i, huhut ma ibana pelayanan diakonia, mangurupi angka jolma na porlu siurupon. Taon 1869, dipapungu ma sude hasil karya ni ibana, lagu-lagu pujian na ciptahon ibana, sekitar 115 lagu. Ndang termasuk dope lagu What a Friend We Have in Jesus, i ma lagu Ise do Alealenta. Dung i marujung ma ibana taon 1886, marumur ma ibana 66 taon tingki i. Jadi i ma kisah hidupna pencipta lagu Ise do Alealenta, na margoar Joseph Scriven, orang Irlandia. Jadi, taendehon ma jo ate, Ise do Alealenta. Ise do alealenta, na so olo muba i. Aleale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i ma sadi molo mate daging on. Anggo Jesus sai ningon do alealena i, nang tondinta pe diingot sahat tu ajalta i. Tatadingkon pe luhutna na di hasiangan on, lambungna hasonangan.